Dipu Civil Hospital ben contractual ang hoy kipi bangkoy ra ke thoma tuma phan ang hoy kangthan era jok ning du kachipi Ingdeng nerkep Rahul Singh Narkar liar ni kachigi mo CM Tuliram Ronghang JJM ben kapanong kijuna langkang pupon Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hek pen chome sen ahan long iji ladak nanglitum karbi kitun kedang ateng pensi long poniji kelong jia sona munglake hantu me hek kangmoy kalangdang hanserang ahan hipi ki phi chatni dumke karlu phak ok ki up phak ok slice fry phak ok ki phi phak ok ki mung lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mung vo ok han la penan parta VIP AC room longponeji komania hemjong si birthday party pangri pangdona mai la pen kaprek ga chai megalongta nangji pulote long ichi aprang pen ke pathi ke jia phan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longponichi lapen mingchibi ikha ajo ke sangje par saisetami ingdeng hini asiang deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka karbiang long भोमकुरुआर नि आदाप के मेकार दं बांगपुति न फासामी भजरिकलो कार्डो नेलेमेन सामी जली बेपी ननार्जु इथा बिरटा टन पेन Dipu Civil Hospital pen contractual ang hoy kipi bangkoy ra ke thoma toma phan Dipu Medical College and Hospital along pen ang hoy kangthan pera jok ningduk chipisi puthot bangsong hoy chelong thunangji pusi kachuning ri padopon Dipu Civil Hospital ke do ahut bangkoy ra ke thoma bangpu bangphia tuma phan contractual ward girl pen ward boy ang hoy pek ponlo Setami nona bangke Dipu Civil Hospital pen Dipu Medical College and Hospital nangchelar phagajok bang inkora ke thom contractual ang hoyalong ke claim boma tuma phan ke bangji pai isiar ni pen ke sai che bang nang nilu pusi alu pali roglo laswajok bang inkora ke thom contractual claim bang pu bang phiatum ning duk chipi ponsi council along ke chari bom CM Tuliram rong hang la pen EM khonsing rong phiatum nang lang chari dum bek nang ji pusi kachuning ri padopon Helen Crook Nang lining kan pan okay klem. Lili non kan thosul idom lo. Covid duty pasamya ni tung claim nang atima ni tung ke ni sumar ta chapang reng nang di ni tung ko ni hem pen chiria sin tung dak duty rang aju puke anar lo puke asi kithe kiding atuman samin tu hanang din son tha la pen ka biara ra tum samin tu hanang din son tha ni tum non dak medical college long samin tung ko ani kidu ni tung la appointment ke long tum stame alang tum kam thek pin ben se alang tum dak ti lu don lo ni tum se ke than ko teng lo ni tum ko ani ki du ta areng the tum ni to hanang lang le longa ni tum ke ning du pik gan lo so tha ni tum ta ko ani ke chipa du dun na se ka do eta ka biara la tum ta min to hanang lang kon tha pasi chuning Alang litum pherang ke thing no kaning je tengke kedam tangani setami la so phutha KAC CM Tuliram rong hangpen Assam Chief Minister aphanta pinpura lo pidamlo bonta thang ta nang claim pipedetlo la sinon ke nilituma kaprega saile choklem dunji seta arta kalilo lapen claim thekthilo na se nilitum ke non ke claim bomang hoike na hok pantami chelong thubek nang bopusi ke hang pasupon lo nilitum ko an ningdu nilitum dak ko an ne claim chepadu nilitum ko ano ne arni arwi ke jang anta nilitum na duty ta nilitum emethanga duty nilitum absence nilitum ko an ne chipaduk lo ajo kherlo ako hotfen ke nilitum 9 day ke claim chota kali ani siang dong ni tum hem chili pin ko an ne chipaduk pesena tuma bhan nilitum ke lang ko an ne chipakostolo la sipini ani ke jo ke thi ding kar bi anglong elitum aluvi council chariatu ini tumma phan jo na ke rai the da nili tum phan na ga chijin so avi gluma lasi nili tum phan ajat penoi nang ni tum nang lang gek nang ji hospital long ni tum habi ra so ni tum jama chuklem dun lo ador ma bi pin pen morni si ke kang hon du ji man ni tum phan ka jin so ri ni tum phan to ni se ju pa tu kan dang ni chuklem da pa ke ba anta bi possible ni phan so na bi
Nili tu pandai kalbeng longa ada ke thi ding itu mereka mana bedat polo. Ake jinso bedat polo. Nili semua do ke cukliam do natum do. Hatam hantar lang nang ji. Nili tu pan ake jinso kan mana di. Nili tu ke cedam deh kan nili tu cedam tigan nili tu cedam tigan. Lohap kan tani sini tu mana ya nama thak. Halapu Dipu Medical College and Hospital Professor Dr. Subhojyoti Deka Hinpen kapachini tengke la non bangin korake thom contractual ang hoyalong ke claim bo matumaphan ke damtanga chiklo linarang hoy ke klando la swalong amen bache thabdun toilo setame alang litumsi je thabdun de det la sinon ta apordo lang si pachini kon News report Karbiang Long Live Kedam tang ningkan suri hini rakre ke thoma ningkan Karbiang Long hempre ka pharman police are deng apran kedam nang joi kache songanok be Rahul Singnar ingdeng nerkep ke chok karliar ni kachiki mopon Kedam tang ningkan suri hini rakre ke thoma ningkan jakhong ni phai thong kebra ICR ni ke Karbia khei hempre ke hang airset prungset kache song isia phurkimu dokoklo halabang soar ni Karbiang Long adang pia matsi hempre ka pharman kache song thurpa anlo Telangana aphan Central Sarkar atum hemprek kipi boajok Ladakh Karbiang Long setami arjirding kloi pen nang kachesong bom hemprek apharman pheri repin pen kachesong airset prung seranlo la sohut penang anatum ke police ahile amu pen arenga hu ki sonang dulo setami la song bong ningduk mimia bangke Rahul Singnar bu inut kheilong ria pharman karjabdun kluga bang phuke apran dam nang juilo Kalitang Rahul Singnar phanle dam jui pusetame alang le akar jongki ilitum Karbia khelong kai kita ringera sonsi dolang la so joine jaka sahin pen aninkan bang setame Rahul Singnar phan tingni pon pin pen kachiki mu ponason thotsi pininkan le thotami ingdeng ner kep kechok Rahul Singnar phan chiki mu ponlo KSYC asai hemalong kapadupon kachiki mu asai along jaka samai phu khorsing terona hin pensi kachiki mu amilur ke kai japon lindo La sopi jaka salong kacirap dun doan hamphanga song asong jalapen klembang atung ta chiturun si chikimo milor kai dun si kalitang Rahul Singnar karjong kai keta arnam kaparat thegja phan arnam hirjume thangpin tin 1st July 2013 ningkan dipu arong supialong karbi khailong ria pharman tung kache song me digithu hempre ka pharman ke song ajone si Rahul Singnar lang lapran cipinang kolo kasi pini hilitung jakas lepen jakas long kedo ana song KSA KSYC karbi farmarization pendang lo aror KSU asong doan tamme langli arong siwayar ni tum chikomo pon lepen karbi akhai ke doan anok di pesini tum hong lo karbi akhai nok di lo dalang li phan chikomo pon lo arna marni lo langli chomrong ni chomrong solong keren ni sen ke do di long ya phan lepen la so ke song di tum Rahul Singnar karjong ring keren chomrong ni ke do long ya phan sin tum pini milur tum chikai lo asi anso seli tum khelong ri ke song pon do kenang sot de pula athima alangli khe pharmana prang chipider kama seli tum sam ri tu bang sab News X report Karbiang Long Live Kedam tang ni phai thongkebra ICR ni break jam hawaralong KEC CM tuliram ronghang Jal Jeevan Mission pen raraphan kapanong pipon ke mesen kijuna lang our side ki pipon je aphan ingpu pipon tanglo Bharat adet pialong BJP atum Sarkar chari chalong pon lupupen kedoan Bharat araratum jasemet rongruk atokan wajogedo kiduk kelak araratum aphan anta ke mesen kijuna lang our side ki pipon longji aphan akimang padoponsi Jal Jeevan Mission pu amen irponsi arong lapen ahem thiku balong an langki piponje aphan siding ponno
Bharat ang kangpi prek jama state lapen district along JJM pen rongrop arlu kemesen ki junalang warsai ki pipon bomason thak thaksi Karbi Anglong district along setami KAC PHSI kamatum pen dode sangse rongrop ajo kemesen ki junalang warsai ki pipon japhan siding pon pomlo la swang bong pen na ana habara long ki labang so sai ke deng patang ponsi jakhoni phai thong kebra isiar ni Karbi Anglong district along JJM ki chengsia pharman KAC CM tuliram rong hanga himpen volong komaji Rongnogor alongsi ingpu bidam tanglo. Laposona porahu MLA Dorsing Ronghang, MLA Vida Singh Engleng, KAC Deputy Chairman Rite Singh He, EM Prodip Rongpi, EM Amar Singh Tiso, MSc Richard Togbi, KAC Secretary CM Tarolapen PHSI He, Bikram Teranunta Chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong Line. Kedam tang jak hong ni phai thom kep arni ani kang sampor phai ke thomalom ingnam rai kom sai khi Mongol Singh Kropen pen banghini Karbi Security Service Private Limited claim bang photum ta rai kom sai khi ari deng jingnang dun check lo bang so phutha ka jingnang dun check banghini tum adai ke Mongol Singh Krosi che enang ji pusi KSS Private Limited hin pen lamklar pipon Kedam tang jak hong ni phai thom kep arni ani kang sampor phai ke thomapor malom CEM Bangalo Amlapati adungalong inut Forest Guard Mongol Singh Kro Police Chekrongsi gari ke khangdun tangka ke hangdun thabasai claim lo bangso phuthak raratum Police aphan Abirta pachini ponsi Diphu Police Station Police sai phuatum nep ingnang dam cheklo bangso hu nilitum Karbi Security Service Private Limited along claim banghini setami chingnang don cheklo Lasila Solong Forest Guard Mongol Singh Krosi labang hini aphan ke adai chen ponang jipusi KSS Private Limited hin pen ke hang padupon Lasila Sogelo dun abudi guard juntu alang misbehave dam pubang nilum ge jini ndelo aprang si bangke bodyguard angri nil forest akam ge dam phan bodyguard ponji ko se petition ang pilo amani dumangge to nangji botangte idumangge bahini lodun lo stame dumangge alang libhane dum chini ne thang behavior bona character bata chini ne koson ne mane alang ke choklem ka chodam idumangge dapen lodun lo ahok lo tema lodun lo sitame alang bang itum report ka chilong ateng non social media long ke klan la so teng bodang de nilitum a security panselang misbehave dam dedlo alang ke chok che joni pen la penji tu kating nang dun check ne tum kat security service au bodyguard alang li farm sitame alang li morphing prosi ni tu manang cicak tikang la bahino sumar bangke nili daito pathi pareng ka nili daito pasung seta nili daito puse nang cicak lo la se nono bangke alang li tum ne tum sumar bahini phar pasung tum wa joini ne tum taning duk lo la se adjustments kami alang li bid officer kaline kalang ne ta bid officer pulo twister la se alang li bang morsing kro bang la ni tum bahini sumar phan ke joy keep ne tum bhan la ne tum sumar phan nang luwek nang ji puse ne tum Karbi Security Service Private Limited hoi penta chuning gurek lo Bangso ahut kaningje ponthua tengke kedam tang jak hong ni phai kora sil cap arni Mongol Singh Kro bang nitum office along bangsi loi pak nang pipen bodyguard inut nang ji pusi nang hanglo la sopena phi inut ke dorde la sin non inut nang jilang pura puthot kedam tang jak hong ni phai thom ke barni lodun thulo la so along Mongol Singh Kro bang akaprek aka hingno asa hinsi klempon rong no puta GM Sonju terang pen pherang ke amai along ningje pon nanglo athai mani tuma guard bang tum bodyguard bang kalang tum alama link ke arjuna ko pipoma pote alang link titoya link ke arjuna ko athai kalang gari chamoi plan tum bodyguard bang ke gari ki cham hin ko kalang li sohut bang ke gari ki khang tha pajat machine ke se police tum phone kuri la masi public tum complaint pala hade amasi phone kuri la masi ke alang li tum phan bang panep chai ke alang li tum phan arjulo angton phone la kon lablo ke chok ti bang non risk bang ani alang ti ni tuma ke risk bang ke alang pro sang hu ke risk bang ke chok je ke pro sang hu lo alang li ki ponjong se mission pote a problem thang da vidya ji polo lasi nitum bang hini bodyguard aphan thanga ki song papho phepin pen ki lu ponje aphan KAC CM tuliram rong hang lapen ki thei ki dinga tuma phan bang swala malong nang chirap che to dun tha puta MD Bimol Killing pen kachuning bi padopon
CM sar phan tame lapan ge tumla guarding long ang long ge thegi ding to mas tame si joram tum lalo onani tuma guard phan asung se pinra non projin ben chingi pidun ra mane tuma karbi security service nona kimi head tuma khuli an se karbi long pa develop nang wan sini tum kachi body apo tema lasi alang lidun tanang lang dun po se projin ben tuma guard phan CM sar bana junri lo ni tuma guard nang mane payo dun po se junri ponlo News X report Karbi Anglong Live. Numati constituency angkang Jasemet Denarong mini primary health center angkang kido sub center along asa claim bang piatumpen oso chopat hebo masar pimaratum coronavirus akeso long lote koson bensi chepajok nangjima bang so puthak ECRC krong se ki piasai kedengpon Numati constituency angkang Jasemet Denarong Parokhwa Habar Pendanglo Jongthung Virwar Donghap Mukasong Lokswa Rong Pendanglo Penangan Rongberong Tha Kedua Tumaphan Oso Chupat Hebo Masar Pimara Tumaphan COVID-19 Akeso Kilong Pen Koposon Si Kachabajok Pon Thegjima Bangso Buthak Arsik Jedaseki Padupon Bangso Sai Kedengalong Denarong Mini Primary Health Center Pen Kachapatir Piponalong Accredited Social Health Activist Mate Asha Tumpensi Chirap Chetuponlo Karbi Anglong Pen West Karbi Anglong District alu kaddo kabe long plikep so se primary health center ang bongpen Denarong along ta mini primary health center ingpu ponlo Bangso mini primary health center along so arlo tum oso kachopat hebo ma porhod kuposon pensi covid avur pen kachapajok dunjima bangso puthak arsik jit pen than bachini pon Kardom Karbi Long Life kelang ratum don pinin tum Karbi Long Life pen ladak Denarong primary health center long sidolo ladak primary health center along Jasemet primary health center under ke do asha workers lapen Denarong Adap pen chenglok pu Virwar sub center pen chenglok Jungthung sub center pen chenglok Donghap sub center pen chenglok lapen Parokhwa hub center sub center along ke do workers asa workers atum pen pini Jasemet Parokhwa sub center health officer atum pen si pini labangso Jasemet COVID-19 na puthak isi kenang so da training non pi bom lo labang so training along suarlo tum jong se aso phili hut kong air jong se positive corona long lok polote koson si chipajok nangjima koson si alang litum phan kelana nangjima kong air phan lapen apai koson si chelana nangjima lai huya puthak sitame labang so training non pi pon bom lo lapen ladak kadu go pen bang klikebra isi suse asa workers atum do alang litum jupedap juparni alang litum ningkan kang tim alang litum cepaduk pon bang bomlo alang litum amena apran alam cuma thathe pin pen alang litum non corona abur kang tangkring hut sitame alang litum penangan ke claim pon alang litum cepaduk pon lo Bangso ahud Parokhwa Medical Sub Center in charge Bhaskar Boral pen senior nurse atum pen pentanglo Asha klem bang piatu bangso se ki piasai kedengalong cherap chetudun ট্ৰেইনিং কথা হয় আমি আজি ইয়াতে দেনগাঁও MPHৰ আণ্ডাৰত যিমান ব্ৰাল আপোনাৰ সাব চেণ্টাৰ হওক লেভেলত বা কমিউনিটি লেভেলৰ আপোনাৰ যিখিনি আশা ৱৰ্কাৰ্ছ আছে আমাৰ ইয়াত দেনগাঁও MPHৰ আণ্ডাৰত তেখেতসকলক আজি মই এটা মানে আপোনাৰ COVID-19 মানে চিলড্ৰেন ক্ষেত্ৰত মানে কি প্ৰিপাৰেশ্যন ল'ব লাগে সাৱধানতা ল'ব লাগে অলৰেডি আমাৰ থাৰ্ড ৱেভটো আহি আছে যিটো কৈছে তো গতিকে সেইটোৰ ক্ষেত্ৰত আমি আজি ট্ৰেইনিং দিলোঁ কেনেকুৱা ধৰণৰ আপুনি আগতীয়াকৈ কেনেকুৱা ধৰণৰ আমি এই COVID-19 আহি থকা মানে থাৰ্ড ৱেভটোৰ হেৰি কি আপোনাৰ কি কয় প্ৰটেকশ্যন বা যিকোনো হয় প্ৰটেকশ্যন ল'বলৈ কি কি প্ৰিকশ্যন ল'ব লাগিব সাৱধানতা ল'ব লাগিব তাৰ বিষয়ে আমি এটা এৱাৰনেছ দিলোঁ ইয়াতে এনে আপোনালোকৰ টোটেল দেনগাঁও প্ৰাইমেৰী হেল্থ চেণ্টাৰৰ আণ্ডাৰত কিমানখিনি ৱৰ্কাৰ্ছ আছে নে আশা ৱৰ্কাৰ্ছ Denarong pen Bikram Teran Karbi Anglong Live Nilip MSC constituency kaparlo mera bheti horticulture along sai khia phai kaduri penajok penangana sai ke claim katora duko sonlo lasi ke AAC pen bangso horticulture along sai khi nang ke toy kenangso bangso horticulture along kelangcharia bangke deposit bordoloi henlo
lapen claim bang ke thom do lake sonaram ingti son ingti lapen suren ingti atum henlo alang litum bang ke thom pensi ajara sai sitami claim bomlo bonta non ke alang litum ke sara poramaksi penangana sai an ke claim ke dam katikuk nang dokoklo lasi ke AACI hin pen bangso horticulture along prabjin pen akimia chokomar nang ke toy kenang sot halapu ahoyar pong setami patang pon pedet lapen chokomara tum ke do bohama te quarter setami kedam tang ASDC ke charia hut kim chot pen non puta ki kim pon pedera jok ahemta kirutu po anlo nama tum ke nong nam ke chiklo yon kan ana na tum nong nam ke hokin jitan po dan sarkar si ki piteng le tum haru krisir kebra ang kebong chiklo yon kan nong nam na prang ke vi non dana hola pini tenang tum la bangso kam ke claim ke permanent nam ma o permanent la bang thom da permanent nam no permanent endenang bangso horticulture bai kang chiring ko ra photo lapen laso arlosi kovia claim ke pari kaddo kabe rong suri krehini do lapen lisu arongta rong inkoi bagdu pusi chokomara tum pachini pon irina to kubian Sabi kon bag dulu no. none posai tangke ne la kene posai 12000 ni di na ko pining ma ko 12000 na non mai bom la hai ko भी kana तुम के pasai tang ke kana se pali le la bang kene lo heri abi sara me non sare di na tum ta tame ada kan bang longi ada singgi pula da em pen jong si lo ban te na ma khi rồi long pon to la son se non ni tum ti bon bom lo se non ni tum ye men order long lo bade bilo la se non ni tum local tame non het jong la hala su etum ko te sures ti su la lang si tame pinenge ikun telpon long lo la pena ko da pen se ko de thor tarabasa la pena ko non het jong la ha di chu la son si pothai pon bom lo la thi da thi bang pineng bang ke Athi si pon. thi bang si pon Sana ta aklim da pon dang do ma. aklim da pon mandalo choneng het bang tame da ke tum ko te la da ke te bo het panjan hala e tum sar long tri sar la pen hala horen teron tum tame pon lo la po son si da pen ti bom non ma ke La so lo bana to residun po. oh koila manti pen samson ingti karbiang long life Pinia Abirta ke laponsi kang toniklo arni ke me